APHLC asong atum thengtom pen armu chejeng ponsi Kachesong Pon. Phuloni constituency ka parlo Phuloni ahiti pen kilometer truck sose kahilo ajak thokbam rongpi LP school long pen pangcheng ponsi. Habekro LP school long ansi lebangso thengtom armu Kachesong Pon. Bangso armu Kacheseng ajak kilometer ingkoi sosean adakdo. APHLC Phuloni constituency maipu Dhoniram timung pen lam theke jai pona tingki close to 2.3 withdraw mate paprai pretiki Kachesong Pon pe pusi pherangkia thingno than nang bachini dun. Phuloni pen Mirje Khan se Karbi Daily News. thengtom men people chejeng nang kokla chejeng nang kokalang the bangke MOS 2021 mate ke damtang tarik pli ani ka chitok MOS along clause 2.3 along 34 seat reserved for STs lapenke 10 seat reserved for mane open for all polong bang nilitum chekrodun de pula song theka paklang phansi nilitum pini ani kadok awe thurpak pensi thengtom pen chejeng nang kokla ante nangli tumla so Kachesong non la so Kachesong sarkar bhan pi puji nangli tum lake nili tum ki puji bangke la so Kachesong ke chokche 2.3 a clause bangke chokche puji nang nili tum ki chokche ko naksi ki thegam long la bang so kod long ki chokche ke thegam long bangke ili tum madu da chini je ili tum karbiang long ke la ki ST area ke angton along le philang pir the ka dogawe an yom niti ben cheng lok si ilituma farman inglong so tuma farman tainti kupi bosi 10 for all pider lada ini oi meme la so joini si piniani la sonda me chesong nang ko lada angku kisung thepiji piniani ilitum sungse sita pena dik ilituma so asu atuma adin si sungji laki pura clearly nili chada la so joini si chesong nang ko tenang li tum Chejeng bom benjong si sarkar tum nang li tum Kachesong long ang respond unde but tenang li tum PC claim bo ke bang gilang ni respond unde pulote lat jong si respond unde pulote pu oi fit sitame un ana Kachesong bang ke intonte lapen pajuje Chejeng bomji Chejeng verji thilo sitame Chejeng nang bom athe elong le ephela mo phike bang khai tum sinang thila puloke kiche so tum sinang thila pu athe voting rights e jong si latum nonang ke long lo ki thura phanjong si 10 seat latum phan already packed there lo pulote aso 10 seat adi moge 15 16 17 lason si angton asid masila tunang chera pilap jong si hala sut pulote ilitum sungse de jim pinian ilitum kisung ji chardun de lo hala sut ke nilitum buna ba madu buna non at present dobom age 30 40 ke plenga tuman ki chardun de lo sita non age 10 pen 5 6 atuman ki lake mola tum lo ki pho la si pinian ni penjong si la so hala tum non 0 pen age 5 atum phanan pini penjong si Chejeng pipon pe pulte moke wangar ni la tum ke pinian ni ilitum ka chongdat ko son ma awar cycle long la hala tum ge long le la si pinian ni pen Chejeng nang ko de pinian tum Kachesong nang tum APHLC song dat ma mate ka prek song se men tum pinang chirap dun dola ladak non ma ke pinian ni nilitum pini ladak la so program ke deng long bang ke APHLC pen organization la APHLC board parent body la pen ke youth wing Phuloni constituencies pensi la duita aving pensi nilitum cherap pensi a program ta deng la bangso thengtom procession bang nang ko kalam the bangala hello ke dam tang tarik pli hala bangso central gov la pen state gov la resim kang tang ke oratum la pen team karbiang long la bangso ke japo natum la bangso alam dona long bangke MOS long bangke hala point 2.3 hala bangso close bangke ladake ke chok che theglo athe pipo se ke chok che make ilitum 6 sidula constitution la bangso 6 sidula constitution long le koson che open for all seat cap ke do koklo hala bangso alam the bensi pini en bensi nilitum la bangso we kimi la bangso Phuloni constituency bensi tame ilitum ning pung che paklang lo la pen sarkar la pen la bangso karbiang long tim karbiang long phanta isi ka chuning ri bang ke la hello la pen la so song to mana isi ka chuning ri bang la hello nang litum la bangso seat open for all seat ke babang ke nang litum pap jin pe la bangso central gobolong hala bangso MOS alam don along bangke labang so sit ke ba make chu thai nang po
chu thai the pulotang te ni tum bangke la so Kachesong bangke ing ton telo lapen non ke bang arnia bangke la bangso BJP aphanjong se litum jakong pilo election pahailo pulang tahla bangso implement aphan sila tum bangke claim rongpo lasika dogawe Karbi Anglong rat poloni constituency rat aphantai sikachuning ri bangke la hanlo non litum la bangso BJP matang te tim Karbi Anglong phan bangke litum so dak pen pinrem lo la pen non ke bang ji la bangso kiliga bangke litum MSC kiliga bangke poloni constituency pen bangke litum parem pek nangji parem re pulang tahla bangso implement ja phana bang latum ke aja kong long lokpo lalu pulang te ili tuma khei ili tuma sua bangke akasik sak mane ili tuma future bangke hala bangso kang tingkuk hala bangso thepai kang karjapren hala bangso along si ili tum dokok po asik kadokawe owe kimian tanang banon lapen kadokawe Karbi doana tanang banon lapen kadokawe a tribal tumana nang bar si along klamalong ise Kachesong long ili tum hala bangso Kachesong long ning siwet kem kam siwet kache George phansi kadokawe phantanili joning ring tum APHLC poloni constituency aro pena bang nili tum joning ring tung ge lahen lo